Smartie an ceann-fionn. Stòiridh mu dheidhinn a bhith sàbhailte air-loidhne. Bha e anmoch aon oidhche agus bha Smartie na dhùisg. Bha e air bhioran agus chan urrainn dha cadal. 'S e an co-là-breith a bh' aige an ath latha. Bha e an dòchas gun fhaigheadh e tablet. Bha an co-là-breith aig Smartie. Dh'fhosgail e na preusantan. Dh'fhosgail e aon phreusant agus 's e tablet a bh' ann. Dìreach mar a bha e ag iarraidh. Ò, tapadh leibh, Dadaidh, tapadh leibh. Bha cead aig Smartie cluich geama air an tablet dà thuras gach latha. Bha a h-uile sìon ceart gu leòr, ach an uair sin thàinig dealbh suas nach robh anns an geama aig Smartie. Cha robh fios aig Smartie dè dhèanadh e. Ò, bhobh, dè tha seo? An do rinn mi rudeigin ceàrr? thuirt Smartie. Dè am bu chòir Smartie a dhèanamh a-nis? Bruidhinn ri cuideigin. Cuidich mi, dh'èigh Smartie. Dadaidh, Dadaidh, cuidich mi! Tha rudeigin fada ceàrr leis an tablet. Tha dealbh neònach air an sgrìn. Mo bheannachd ort, Smartie. Tha e math gun tàinig thu a bhruidhinn riumsa airson cuideachadh an toiseach, mus do phut thu putan air an tablet, thuirt Dadaidh. Bhon an latha sin, bha fios aig Smartie mar a bhiodh e sàbhailte air-loidhne. Ach ma bha rudan eile a' tighinn suas air an tablet aige, agus cha robh fios aige dè bh' ann, bha fios aige daonnan a dhol a dh'fhaighneachd do Dadaidh. Teachdaireachd bho Smartie. Feumaidh sibh daonnan faighneachd do Mamaidh no Dadaidh ma tha rudeigin air an tablet agad nach eil fios agad mu dheidhinn. Tha seo airson do chumail fhèin sàbhailte.